أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan pujian syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah. Kita kembali pada kesempatan kali ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, yang mana kita pada kesempatan kali ini berada di bulan yang mulia. Itu bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Ramadan ini adalah awwaluhu rahmatun, wa awsatuhu maghfiratun, wa akhiruhu itqun minan nar. Yang artinya, awal Ramadan adalah rahmatnya Allah, dan pertengahannya maghfirahnya Allah, dan akhirnya bebas daripada api neraka. Kata ulama, bahwasanya awal Ramadan mulai 1 sampai 10 itu adalah rahmatnya Allah yang sangat luar biasa banyaknya dicurahkan kepada kita hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita untung luar biasa badapat bulan Ramadan. 1 sampai 10 awal Ramadan aja itu rahmatnya Allah nang banyak luar biasa. Apa itu rahmat? Iradatul khair. Artinya segala kejadian nang bagus-bagus itu rahmatnya Allah. Lah, nah, inggih, harta yang bermanfaat rahmatnya Allah. Umur yang bermanfaat rahmatnya Allah. Nah, pokoknya apapun nang nilainya bagus, khususnya sagan akhirat, itu datangnya dari rahmat Allah. Nah, lo rahmatnya Allah ini nang paling banyak dicurahkannya pabila? Ketika awal Ramadan. Nah, ini jadi syukur, kita dapat syukur banar. Lah, inggih, ada umur, ada kesempatan kita badapat pulang bulan Ramadan. Nang bulan Ramadan ini kada gagampangan bulan. Inggih, yang mana kata Rasulullah, awalnya aja 1 sampai 10 itu rahmatnya Allah nang banyak luar biasa. Nah, lah, inggih, jadi untung luar biasa. Kemudian pertengahannya 11 sampai 20 itu maghfirahnya Allah. Nah, kita nang banyak baisi dusa nih, lah, untung badapat bulan Ramadan. Napa untungnya? Dusa diampuni. Kita minta ampun kepada Allah banyak-banyak di bulan Ramadan, khususnya pertengahan Ramadan, 11 sampai 20. Kenapa garang? Karena itu adalah tempatnya maghfirah Allah. Nah, untung kada? Leh, inggih, rahmat dapat, inggih, maghfirah nang dusa nang kita banyak banar, nang satahunan nih kita banyak banar dusa, jakanya dikumpulakan, jakanya kita malihat, jakanya dilihatakan oleh Allah, uma ai supan kita nih. Cuma ditutupi Allah aja pang kita nih. Leh, inggih, kada dinampakan oleh Allah, cuma catatannya masih ada gawian kita dosa. Nah, tadapat bulan Ramadan, syukur luar biasa, dapat keampunannya Allah. Nah, kemudian yang terakhir, akhir Ramadan, ya Rasulullah, adalah itqun minan nar. Antara 21 sampai 30 itu adalah kelebihannya kemerdekaan daripada api neraka. Yang seharusnya seandai-andainya si hamba tulisannya ini api neraka nih, ini ahli neraka. Cuma dengan badapat bulan Ramadan, inggih, lalu apanya? Minta lepas dari api neraka, dilepaskan oleh Allah daripada api neraka. Banyak kan hamba macam itu. Nah, makanya banyak doa apa nang rancak kita baca, doanya napa? Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Nah, lah inggih, jadi banyak kena si hamba nang banyak dosa, gawian maksiat, tulisannya api neraka. Tadapat bulan Ramadan, inggih, tadapat akhir Ramadan. Napanya minta daripada lapas api neraka, dikabulkan Allah. Kenapa? Karena itulah kelebihan daripada bulan Ramadan. Lah, makanya kita senang, gembira luar biasa, syukur atas, nah, apa, atas nikmatnya Allah, umur kawa badapat pulang bulan Ramadan. Satahunan kita udah gawian banyak dosa. Satahunan udah kita gawian banyak maksiat. Tadapat Ramadan, mudahan dapat itqun minan nar. Napa, lepas api neraka, dosa diampuni. Amin. Allahumma amin. Nah, inggih. Nah, kemudian kita teruskan pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini. Amin. Tambihun. Nah, di paatasan halaman 11 kali. Artinya ini suatu pencegahan. Nah, inggih. Kalau bahasa kitanya penjagaan. Kalau bahasa Abah Guru Sakumpul, waspadalah. Nah, lah. Inggih bahari jar Abah Guru Sakumpulnya tambihun, waspadalah. Nah, Bang Napi berarti tah. Ya lah, nah inggih. Napa penjagaannya, napa bermula dengan sebagaimana yang telah tersebut di dalam ini kitab, maka diketahuilah bahwasanya wajib syar'i itu tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengiktikadkan dengan segala iktikad yang tersebut itu. Nah, inggih. Jadi kita sudah mempelajari dan mengenal semalam ada namanya sifat-sifat yang wajib bagi Allah. Contoh adalah, yaitu napa, sifat 20 beserta nang mustahil lalawanannya 20. Nah, setelah kita mempelajari dan mengenal itu, memang nang semalam nang 20 itu memang wajib kita yakini dalam hati. Kada sekadar kita mengetahui, memang wajib di dalam hati kita yakini. Apabila kada kita yakini, ngarannya pun wajib. Berarti amun kada kita yakini nang 20 sifat tadi bagi Allah itu contoh, maka kita ada dosa dalam hati. Ada dosa. Karena kata-katanya hukumnya wajib. Nah, kata-katanya wajib. Nah, misalnya contoh, Allah Ta'ala misalnya bersifat kudrat, artinya kuasa. Allah Ta'ala bersifat kudrat, artinya kuasa. Nah, lalu ketika kita sudah mengetahui dan seandainya kita nih kada kenal Tuhan sifatnya kuasa, seandainya nih kada kenal kita nih Tuhan beisi sifat kuasa, lalu kita misalnya di hati ada putus asa lah dalam usaha. Inggih, bausaha kada sing hasilan, putus asa. Baubat kada sing ampihan, putus asa. Misalnya tah. Nah, inggih, lalu kada ingat Tuhan tu Maha Kuasa. Napa inya kada sabar bisa. Bisa kada sabar. Nah, kada sabarnya tu dosa kada di kitab? Dosa. Lah, makanya dalam kitab tasawuf itu hukumnya wajib sabar, wajib syukur. Artinya apabila orang kada syukur, apabila orang kada sabar, ada dosa. Nah, kenapa jadi dosa? Karena kita wajib mengenal Allah. Nah, macam itu. Wajib meyakini Allah bersifat kudrat tu contoh. Nah, lah makanya wajib tadi. Lah, hukumnya wajib maitikadakan nang contoh 20 sifat nang sudah kita pelajari itu. Nah, wajib tu. Nah, lah inggih, lalu kata-katanya amun kita kada mengenal, apalagi kada mempelajari, makin nah. Lah inggih, mempelajari kada, jauh mengenal. Lah inggih, jadi mempelajari dahulu kita lalu menjadi tahu, lalu menjadi kenal. Nah, mengenalnya itu wajib hukumnya. Nah, lah inggih. Itu contoh tah. Nah, jadi apapun yang kita pelajari itu memang sudah kewajiban bagi kita. Nah, lalu kata-katanya belajar tauhid ini kalau nang macam ini nih istilahnya kadada nang kata-katanya ketinggian, kadada. Kalau tauhid itu berapa kali aja belajar bagus. Inggih, kalau pang misalnya tauhid tuh kalaunya kita pikir kadang-kadang belajarnya perhatian kita kuat aja. Cuma kalau tauhid ini kadang-kadang kita anggap ilmu nang khusus lah, kita anggap ilmu nang tinggi lah. Lalu belajar ilmu tauhid ini jadinya kurang tahatiakan. Sakadar kita mengenal Allah Tuhan kaya itu haja kadang-kadang. Cuma kada tahimati Allah tuh sifatnya napa-napa garang. Alah, inggih. Amalannya ketika sifatnya Allah apa-apa garang, kada tapi tahimati. Kenapa garang? Karena anggapan kita ngaran tauhid itu tinggi-tinggi. Padahal kada, ini memang wajib macam itu. Nah, memang wajib perorangan beisi ilmu tauhid. Nah, ini karena ilmu fikihnya aja kada mau, harus seimbang kaina. Nah, inggih. Nah, jadi sudah jar sidin kita di antara perhatian kita, ketahuilah bahwasanya wajib atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengetikatkan dengan segala etikat yang tersebut itu. Nah, nang sudah-sudah kita pandir itu wajib etikat kita. Maka tiadalah sesuatu etikat daripada yang demikian itu bahwa harus beretikat dengan dia. Nah, kada boleh kada yakin, kada boleh kada maetikatakan dalam hati. Nah, inggih kada boleh. Kalau pang mun kada tahu kada apa jua, kada kawa, harus tahu. Nah, inggih arti harus artinya wajib tahu eta. Nah, inggih. Nah, itu perhatian yang pertama. Lah, jadi perhatian yang pertama, etikat kita nang sudah kita pelajari sifat nang 20 itu wajib kita etikatakan di hati. Kada ada kekurangannya. Nah, inggih. Bahkan kaina ketika kita kada etikatakan di hati kita nang sudah-sudah 20 sifat tuh, maka menjadi dosa lawan kita. Nah, inggih. Nah, kemudian yang kedua napa perhatiannya? Yang kedua, telah diketahui pula bahwasanya tiap-tiap iktikad yang wajib bagi Tuhan atau bagi lain-lainnya, maka yaitu wajib akli bagi muktakid, yakni yang diiktikadkan baginya. Jadi apa-apa pulang perhatian pulang. Apa-apa nang kita ketahui sudah. Inggih tiap-tiap nang kita yakini itu dalam hukum akli. Lah, arti akli itu iktikad, keyakinan. Artinya bukan sekadar di muntung kada. Kita. Nah, inggih, jadi arti akli itu akal, akal itu hati ngarannya. Nah, jadi apapun nang kita pandir tadi itu andakannya dalam hati. Kaya itu lah. Ngarannya hukum akli. Nah, andaknya di dalam hati. Tuhan itu ada di hati tah. Kada di muntung haja kada. Tuhan tuh kuasa tuh dalam hati tah. Nah, makanya masuk ke dalam hukum akli. Nah, lah inggih. Andaknya di dalam hati. Nah, wajib menurut ilmu tauhid. Nah, inggih. Jadi kada apa-apa misalnya kita pandir di muntung ubat nang maampihakan, kada apa-apa ai. Leh. Inggih kada apa-apa ai pandir di muntung usaha nang manyugihakan. Kada apa-apa ai. Kada apa-apa di muntung kawan pang manulungi. Berkat kawan lalu aku kawa hasil kabul hajat, kada apa ai di muntung. Cuma di hati hukum aklinya tetap itu Allah jua buliknya. Nah, macam itu lah. Lalu itikad kita tadi ngarannya wajib akli ngarannya. Nah, inggih. Nah, inggih. Kemudian yang ketiga, telah diketahui pula bahwasanya wajib bagi Allah Ta'ala tanazzuhuhu ta'ala anil aghrad. Apa artinya? Wajib bagi Allah Ta'ala itu maha suci daripada baisi tujuan nang semalam. Lah. Nah, jadi kita yakin Allah Ta'ala menjadikan apapun dijadiakannya, apapun nang digawi diulahnya, itu barataan mustahil Tuhan baisi tujuan. Maulah kita manusia kalu pang supaya banyak nang menyembah Allah, nang menyembah inya nih banyak, kada. Inggih, maulah surga supaya urang baibadahan nyaman kaina. Ini tujuan Tuhan nih, Tuhan nang batujuan, kada. Leh, maulah naraka supaya misalnya urang inggih napa nang maksiat lawan inya ka dalam narakaan barataan, kada kaya itu tujuan Tuhan. Kenapa garang? Karena tujuan Tuhan mustahil baisi tujuan. Nah, kaya itu halah. Inggih, amun baisi tujuan itu ngarannya Tuhan itu ngarannya kaya dipaksa. Nah, kada sakahandak sidin. Kalaunya kada baisi tujuan, si hamba masuk ke dalam surga. Kenapa garang dia masuk ke dalam surga? Karena Tuhan itu maha Pengasih penyayang. Kaya itu pang jawabannya. Si hamba masuk ke dalam api neraka. Kenapa garang? Karena Tuhan maha adil. Nah, kadang Tuhan menjadikan si hamba ini supaya masuk ke neraka itu ada tujuan ngarannya. Kada ada tujuan Tuhan. Nah, inggih. Kada kaya macam kita dahulu. Nah, kita tuh ada tujuan tarus nih. Nah, inggih, itu kita wajar aja manusia. Mun Allahnya pang tanazzuhu ta'ala anil aghrad, dan mustahil padanya lalawanannya. Nah, jadi mustahil Tuhan itu bisi tujuan. Nah, inggih. Karena Allah Ta'ala itu sudah mulia sekalipun hamba kada beribadah. Lah, kada mengurangi kemuliaannya Allah sekalipun hamba maksiat. Nah, jadi kada ada apa-apanya. Ya leh, nah inggih. Itulah Allah Ta'ala. Nah, inggih. Ini bagus kita leh ketika mengetahui nang macam ini nih. Beribadah kita, misalnya kita nih beribadah. Lalu Allah tuh ketika kita tahu Allah Ta'ala tuh kada baisi tujuan. Lalu ketika kita beribadah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, inggih kita itu barasih hati itu tanyaman. Napa barasih hati tanyaman? Karena ketika kita beribadah, ketika kita beribadah lalu misalnya handak dapat surga, seakan-akan amun beribadah hanya dapat surga, kaya itu kah Allah Ta'ala menjadiakan? Kada. Nah, lalu ketika kita beribadah barasih ai hati. Lah, ini kenapa jadi barasih? Karena kita tujuan Tuhan beribadah kada hagan sagan ka surga Tuhan menjadiakan. Cuma ketika kita beribadah lantaran disuruhnya, kan barasih kada hati. Nah, lah inggih, amunnya kita kada kenal lawan Allah nang mustahil bisi tujuan, sangkan kita amun kita beribadah menjadiakan kita ka surga. Berarti Tuhan tuh batujuan menyuruh beribadah supaya ka surga. Nah, batujuan berarti. Nah, maka mustahil tadi. Nah, jadi kawa kita mapas-pasakan di hati. Berarti kita beribadah ini kada sabab Tuhan mamasuk ka surga. Nah, Bapak kenapa beribadah? Karena disuruh Allah. Ka surga pang karena Tuhan kasih sayang. Kan kaya itu kan salamat kali. Nah, bagamatan nang kita nang asalnya handak surga tarus. Padahal handak surga itu memang bagus jua. Lah inggih kita nih beribadah handak ka surga, indah maksiat, takut api neraka itu sudah bagus itu. Ya sudah bagus. Artinya surga neraka itu perkara akhirat. Pahala itu perkara akhirat, dosa itu perkara akhirat. Bagus saja sebenarnya, cuma ada nang lebih bagus pada itu. Nah, itu nah leh. Leh, nah inggih. Mudahan batingkat iman kita nih, batingkat lah. Nah inggih. Kada apa-apa pang kita jaka ibarat kakanakan tuh mulai makan nang bubur jua dahulu. Ya leh inggih, mulai batingkaung jua dahulu. Cuma kada kawa pang batingkaung tarus. Udah ganal nih batingkaung haja lagi lah. Ya leh inggih, bajalan pulang. Ya leh inggih, bukah pulang. Kada kawa kelas satu haja, basingut dah kelas satu haja lagi. Artinya ilmunya nih tingkatakan ya pulang. Ya leh kelas dua, kelas tiga. Kada ja asal tahu Allah Ta'ala, ya asal handak surga haja, iya haja dah. Tingkatakan lagi, jangan surga haja. Napa nang dicari? Ridhonya Allah. Karena kita tahu inggih gawian ibadah kita kada memasukkan ka surga. Nah, kan bertambah ilmu kita nih. Nang asalnya hingga handak surga, hingga handak pahala, kawa batingkat sudah. Napa? Handak ridhonya Allah haja sudah. Kenapa handak ridhonya Allah? Karena ibadah itu kada menyebabkan ka masuk ka surga. Karena Tuhan mustahil batujuan menyuruh beribadah supaya ka surga. Itu batujuan ngarannya Tuhan menyuruh. Nah, mustahil. Nah, inggih. Nah, sudah. Nah, inggih, kemudian lagi yang ketiga. Yang keempat pulang. Yang keempat, napa lagi penjagaan kita, ujar sidin, telah diketahui pula bahwasanya wajib bagi si baharu tiada memberi bekas dengan tabiatnya atau dengan kuatnya, dan mustahil padanya memberi bekas itu. Nah, inggih. Pulang jar sidin, napa penjagaan kita? Kan ada ngarannya baharu. Siapa nang baharu itu? Ya kita nih. Alam semesta tu ngarannya baharu. Selain daripada Allah ngarannya baharu. Nah, itu dah lah. Nah, kemudian tiap-tiap nang baharu ini kada memberi bakas. Artinya kadada baisi gawian, kada baisi fungsi. Lah, baik dengan tabiatnya, baik dengan kekuatannya. Nah, contoh sederhana. Inggih, lading. Lading itu kekuatannya napa? Kawa manatak-natak benda. Itu kekuatannya. Kebiasaannya pun napang, amun kebiasaannya kana lading pagat. Nah, itu. Jadi nang kekuatannya kawa manatak benda itu pun bukan inya nang kawa mangawaakan. Kemudian ketika pagat sesuatu tiap-tiap kana lading pun lain inya jua nang mamagatakan. Nah, pulang itu contoh sederhana. Itu yakin di hati kita tuh wajib tak? Di hati lah. Ngarannya wajib akli. Itu wajib akli ngarannya. Bukan di muntung. Amun di muntung itu sederhana haja, apa adat biasa. Itu di muntung kada apa-apa ai, cuma di hati. Cuman jangan sampai nang di muntung ka dalam hati, itu nang jangan. Inggih, lamun nang di muntung ka dalam hati, umpama garing marga, apa, sambuhnya garing marga ubat sampai ka dalam hati, ngarannya syirik khafi. Marga bausaha saing lalu manjadiakan kawa baulah rumah, nukar kandaraan, sampai ka dalam hati, ngarannya syirik khafi. Artinya dusa tah. Leh, kanapa? Karena kita mamadahakan ubat lawan usaha mambari bakas. Leh, nah itu pang dusanya. Inggih, jakanya kada sampai ka dalam hati, wajar. Itu bujur itu sudah. Itu bujur banar. Lah, di muntung. Makanya inggih nang urang bahari itu kada tapi banyak bapandir. Kalu tasalah. Lah, kanapa tasalah? Busia sampai ka dalam hati, jadi dusa ini. Nah, ya lah, inggih. Cuma kalaunya kita sabatas di muntung, kita bapandiran, inggih. Napa nih misalnya, inggih, pina nyaman haja bacari, misalnya nyaman haja makan, aku bahuma pang. Nah, lah di muntung. Ini dalam hati Allah jua yang bari rajaki. Kada nang pahumaan tu pang nang bari rajaki, kada. Nah, inggih di hati kan kada apa-apa. Inggih, amunnya bapandir di muntung, napa nih pina nyaman haja pina pamakan, oh, aku pang bahuma pang. Apa, aku pang misalnya Allah Ta'ala pang bari rajaki, nah itu kada rami ta. Ya lah, inggih, maksud kada rami itu lain duduknya, lain misalnya kita balajaran kaini, ini duduknya ngarannya ta'allum. Bakajian, balajaran wajar disambat kada apa-apa di muntung. Memang harus kaitu. Lain kaina nang kita nang, apa ngarannya, nang mujalasah lawan kakawanan nang saling badudukan biasa sebagainya, kada ta'allum nih, bapandiran, itu jangan dulu. Nah, jangan ta. Leh, kada apa-apa. Takumpul masalah urang bahuma, masalah bahuma bapandir. Takumpul ya lah inggih masalah napa, masalah pasar, masalah pasar dipandir. Kada apa-apa ai. Nah, ya lah inggih, itu salamat haja ta. Nah, inggih. Nah, jadi kita kembali, jar sidin, yakin-yakin wajib itikad kita bahwasanya segala nang bahar tu kada memberi bekas. Nah, inggih. Nah, kemudian yang kelima, telah diketahui pula bahwasanya wajib hudusul alam sekaliannya, maka mustahil kidamnya. Nah, inggih ngaran alam itu baharu sabarataan. Nah, inggih itu yakin kita. Arti baharu tu hanyar haja dijadiakan. Inggih, termasuk awal makhlukin Nur Muhammad tetap ai jua baharu jua. Kanapa garang? Karena dijadiakan jua. Terkecuali ada kaina tiap makhluknya Allah nang dijadiakan Allah nih, cuma kada dihancurakannya. Kada dihancurakannya, nang kaya apa? Surga, neraka. Nah, inggih itu baharu jua sebenarnya. Inggih, cuman apa? Cuma kada baampihan. Nah, itu ada kaina lah. Inggih, kada bapana-fanaan. Nah, inggih kada. Nah, kemudian lagi yang keenam, telah diketahui pula bahwasanya 50 aqaid itu, yang tersebut itu lazim masuknya pada istighna'uhu ta'ala an kulli ma siwah wa iftiqaru kulli ma adahu ilaih. Nah, inggih. Kan semalam kita sudah dijumlah-jumlahakan ada 50 aqaidul iman di hati kita. Nang kita yakini nih di hati nang sudah kita baca ada 50. Nah, inggih. Yang mana 50 tersebut masuknya kaina di mana? Jaka bahasa kitanya tuh kurungannya apa? Istighna'uhu ta'ala an kulli ma siwah. Lalu dengan nang 50 tadi menjadiakan apa? Terkayanya Allah Ta'ala daripada tiap-tiap selainnya. Dan berhajat oleh tiap-tiap yang lain kepada Allah Ta'ala. Nah, jadi dengan nang 50 tadi, Tuhan baisi 50. Kita maitikatakan lawan Allah Ta'ala dan lain-lainnya itu ada 50 akaidah nang kita yakini. Dengan 50 akaidah itu menjadiakan Tuhan kada bahajat lawan makhluknya. Nang sebaliknya, makhluknya lah nang bahajat kepada Allah. Nah, itu pang ringkasnya. Nyata ai. Amunnya Tuhan baisi kudrat, kudrat ampun Tuhan, iradat ampun Tuhan, ilmu ampun Tuhan, ya wajar ai nang kita nang kada baisian ilmu, kada baisian kudrat bahajat lawan Allah Ta'ala, wajar ai jadinya, han kaya itu contohnya tah. Inggih, dengan kudrat Allah Maha Kuasa, lalu menjadiakan Tuhan kada bahajat lawan makhluknya. Siapa nang bahajat? Kita nang lemah nih, nang bahajat lawan Allah Ta'ala. Pas banar di situ. Nah, ya lah, inggih, itu ringkasannya tah. Nah, kemudian lagi. Yang ketujuh, maka telah diketahui pula bahwasanya yang harus bagi Allah Ta'ala itu satu jua, yaitu fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Nah, inggih. Jadi nang harus pang napa lagi? Nang harus itu jar sidin sabuting semalam. Napa? Memperbuat tiap-tiap yang mungkin dan meninggalkannya. Satu pang. Jadi apa-apa nang bisa terjadi digawi Allah, apa-apa yang bisa terjadi ditinggalkan Allah, itu mungkin haja. Ngarannya harus tadi. Satu sifatnya bagi Allah semalam. Nah, inggih. Maka apabila telah dipaham baik-baik akan sekalian tujuh perkara ini, maka diketahuilah dengan yang demikian itu akan salahnya yang berkata ketika ia membahagi sifat istighna iftiqaru dengan katanya dan masuk harus pula lima perkara, maka adalah kesalahan yang amat besar. Nah, jadi bahasa kita cukup aja sudah nang tadi. Lah, nang tujuh macam tadi nang dijelasakan, inggih nang penjagaan tujuh macam tu pas haja sudah. Jangan diubah-ubah lagi. Nah, yang mana mun dirubah jadi bisa marusak aqaidul iman. Sebab bahwasanya yang harus pada Allah Ta'ala itu yaitulah satu jua, fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Nah, gitu. Maka yang lainnya tiada dan tiada sah dikata harus baginya atau harus i'tikad atau harus bagi mu'taqid atau harus masuknya pada istighna'uhu ta'ala, istighna'uhu ta'ala. Nah, jadi jangan dirubah-rubah lagi. Kalau sudah kata-katanya wajib, mulai dari awal tadi, wajib mengetahui sifatnya 20, wajib mengetahui baharu sekalian alam, wajib mengetahui kita bahwasanya segala nang baharu tu kada beri bekas tu wajib hukumnya. Jangan diulah harus lagi, wajib. Lah, inggih, walaupun kata-kata kita nang kita kata-kata bahasa Indonesia ini harus kaya itu aja. Kayaknya kalau bahasa Arabnya kalau harus itu artinya bisa terjadi, bisa kada. Cuma kalau harus kaya itu, ini bahasa kita wajib ya, harus jua ngarannya. Ya lah, inggih, jadi ya dipaham-paham lah. Inggih lo, ini harus kaya itu aja, kada boleh kada aja, berarti wajib ngarannya tu. Nah, inggih. Cuma kalau bahasa ininya janganlah, kalau harus tuh harus jua, kalau wajib wajib jua. Nah, inggih. Jadi harus tahu kita jar. Padahal jawaban yang bagus tuh kalau masalah tauhid wajib tahu kita. Nah, wajib mengiktikadkan kita. Nah, jangan diharuskan, pemahamannya kalau harus tuh bisa aja kada, bisa terjadi. Nah, inggih, itu yang dijaga di sini. Kalau sudah wajib dari awal tadi penjagaannya mulai 1 sampai 7 katanya wajib terus, itu kada harus berarti itu. Nah, inggih, makanya inggih nang dipaham tadi kalau kata-katanya wajib, apabila kita kada macam itu, berarti kita ada dosa di hati. Makanya dari awal sifat 20 itu wajib mengetahui dengan arti-artinya. Amun kada tahu berarti ada dosa di hati. Dosa di hati itu sekali aja kah kada, tiap hari. Tiap hari tuh, mulai nang mukallaf kita nih, mulai nang balig berakal nih diwajibakan sudah. Lalu kita kada tahu, kita kada mengaji, itu tiap hari dosanya tuh. Nah, beganal, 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 beganal. Ibaratnya tuh, nah ini pang nang dosa kada kerasaan. Ya lah, inggih, kalau kita dosa misalnya lah, dosa misalnya apa, inggih, apa kada sembahyang, dosa kada puasa dan sebagainya, itu kan istilahnya kawa kita hitung. Nang dosa nang tiap hari kada kawa dihitung. Nah, makanya penting banar kita nih apa, pengampun dosa tuh digawi penting banar. Lah inggih, nang kaya kita hadir majelis ilmu, hadir majelis apa, zikir dan sebagainya, hadir majelis daripada manakib para aulia Allah dan sebagainya, itu napa kafarah daripada dosa. Nah, ya lah, inggih itu pang kanapa jadi kita rancak banar. Pinanya tuh nang paling banyak gawian itu hinggan maampuni dosa. Leh, inggih, hadir ini pangampun dosa, baca ini mangampun dosa, kaya wiritan lah. Nang la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, dibaca 10 kali sebelum bepindah batis. Napa di antaranya? Dosa diampuni jua. Han? Kanapa jadi banyak banar dosa? Karena memang gawian kita ini banyak banar dosa. Han, lah kadang-kadang lupa lawan Allah dan sebagainya, pandir kita, hati kita dosa. Han? Lah inggih, kada tahu masalah sifat 20, berapa sudah umur, dusa jua. Ha? Dusa tarus kali. Nah, inggih, makanya tadi untung kita kawa hadir majelis kebaikan. Untung kita kawa bakumpul dalam kebaikan, apa itu pengampun dosa. Nah, inggih. Adapun terus. Adapun artinya wa salasatun minal jaizati yakni minal mumkinat, maka bukan daripada yang harus adanya. Nah, sudah. Tambihun, penjagaan pulang. Lagi tiada harus pula bahwasanya dikata kudrat, iradat itu sifat iftiqar, melainkan yang sah dikata bahwa kudrat, iradat itu sifat Tuhan yang melazimkan iftiqar lainnya kepadanya. Nah, ini. Nah, di sini ada pulang pembahasan yang mungkin bahari itu mungkin ada salah pemahaman, lalu ditulis-tulis sidin. Napa? Tuhan ada baisian sifat kudrat, inggih, kuasa. Tuhan ada baisian sifat iradat, artinya menghendaki. Bujur. Jadi dua sifat ini dibahas sidin, dua sifat ini khusus. Nah, inggih. Jar sidin, inggih, tiada harus, artinya kada boleh kita padahakan Tuhan baisian sifat kudrat iradat, Tuhan baisian sifat kuasa dan menghendaki, lalu menjadi sifat iftiqar, artinya Tuhan tu bahajat lawan sifat kudrat. Amunnya seandainya bahasa kitanya nih, Tuhan maulah dunia, jaka kada baisian sifat kudrat, kada kawa maulah dunia lah. Nah, kan kaitu. Inggih, jaka kada baisian sifat iradat, kada terjadilah dunia. Kan kaitu. Berarti artinya Tuhan tu baisian hajat, baisian hajat parlu lawan sifat kudrat iradat. Perlukah Tuhan lawan kudrat iradat? Jawabannya kada. Inggih. Lah, kan jangan kena Tuhan kan kita jadi, kita berkeyakinan Tuhan menjadiakan alam semesta dengan kudratnya. Lah, lalu terjadi dengan iradatnya, ujar kita. Lalu jangan dipaham kaina marga Tuhan baisian sifat kudrat pang hanyar kawa maulah dunia. Baisian sifat iradat pang hanyar terjadilah dunia. Kada. Amun disambat kaitu, kaina ngarannya Tuhan tu bahajat lawan kudrat ngarannya. Nah, kada. Nah, ini kan ada pembahasan barangkali bahari itu. Nang bujurnya napa itikad kita dengan Tuhan baisian kudrat, dengan Tuhan baisian iradat, napa nang pahamannya bujur menjadiakan si makhluk, si hamba bahajat lawan Allah Ta'ala. Nah, itu. Lah, itu pemahamannya. Dengan Tuhan haja nang kuasa, kita lamah. Berarti kita ini bahajat lawan nang kuasa. Tuhan baisian iradat nang menghendaki, kita kada baisian. Berarti kita ini bahajat lawan nang baisian kehendak. Nah, itu pemahaman nang bujurnya. Jangan dipaham kaina amun kada baisian kudrat, Tuhan kada kawa baapa-apa lah. Jangan dipaham mun kada baisian iradat, Tuhan kada kawa maapa-apa lah. Jangan. Tuhan baisian kudrat iradat karena apa? Karena supaya kita bahajat lawan Allahnya. Nah, kita. Nah, inggih. Nah, itu pemahamannya. Mungkin bahari itu kan ngaran kita wahini pun banyak kam nang salah-salah pemahaman. Lah, inggih. Tuhan itu ada, lalu digampirakannya lawan inya. Aku ini Tuhan, maka kawalah kada sumbahyang lagi. Kenapa Tuhan kada sumbahyang? Han, itu kan salah paham. Ya lah, inggih, kan itu contoh nang salah paham nih. Mungkin nang bahari salah paham jua urang nih. Ada. Nah, ini banyak nang inggih sebahasa kita yang salah paham, nang menggampirakan inggih napa nang ma araftu rabbi, ma araftu, apa nang barang siapa tiada kenal dengan dirinya, maka tiada kenal dengan Allahnya. Nah, lalu inya ngarannya bahasa kitanya kenal dirinya, kenal Allah Ta'alanya. Padahal ujar urang bahari, nang macam tadi pemahamannya, amunnya kenal lawan dirinya, kenal lawan Allah, saurang lemah, Allah kuasa. Saurang jahil, Allah alim. Nah, kaitu. Lah, inggih, itu pemahamannya ini kada dirasuk lawan inya. Apa garak-geriknya, itu garak-gerik Allah. Iya, nang kaina hujung-hujungnya kada sembahyang lagi. Napa jadi kada sembahyang? Masa Allah sembahyang? Ha, nah itu. Nah, salah dulu lah. Banyak kena salah paham nang kaitu. Nah, itu dijaga. Lah, inggih. Yang nyata, kita ini masalah tauhid itu baguru. Jangan mempaham saurang. Lah, baguru dulu awalnya, baguru dulu. Ini kaina ada haja Tuhan nang memberi pemahaman nang kada baguru kaina. Cuma baguru dulu. Lah, ini kada memaham saurang, kada baguru ha pulang. Nah, itu nang salah, itu nang hati-hati ta. Inggih, jadi baguru, inggih, apa nang kita pelajari itu pang sudah. Cuma apakah tinggal situ haja kah Tuhan memberiakan? Kada, kaina. Lebih daripada itu, kaina. Tuhan memberi lebih daripada itu. Kita mengaji misal masalah wujud haja, kaina dipahamakan Tuhan apa-apakah pulang kaina. Nah, macam itu. Cuma kita mengaji dahulu. Lah, inggih, nang man amila bima amila warasallahu ilma ma lam ya'lam. Barang siapa maamalakan ilmu nang inya pelajari, kaina diberikan Tuhan ilmu nang inya kada belajar. Ha. Jadi kita amalkan ya, sudah belajar ini sudah. Nah, ini cuma dengan maamalkan nang belajar ini, insya Allah kaina kada kasandangan ilmunya. Banyak lebih daripada nang belajar. Belajar sifat 20 aja pang, pemahamannya banyak kaina diberikan Tuhan. Nah, macam itu lah. Nah, habis sudahlah masalah nang wajib bagi Allah Ta'ala. Nah, kemudian, nah, akan datang adapun segala yang wajib bagi sekalian Rasul, itu empat sifat kaina. Nah, lawan Nabi pulang kisahnya pulang lah, lawan Rasul pulang kaina kisahnya, empat sifat. Nah, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan. Mudah-mudahan dengan kita mempelajari dari antara sifat-sifatnya Allah yang wajib daripada kita mempelajarinya, mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan hidayah taufik kepada kita senantiasa memberikan ilmu yang manfaat dan mudah-mudahan kawa maamalakan dan mudah-mudahan kita diistiqomahkan dalam mengamalkannya. Amin. Allahumma.